видеомызға кеттік, сіздерге үйреттім. Енді сіздер жаттап алды деп ойлаймын сіздерді. Ол достар, біз кеттік ойынға. Енді Роппа Херро ойнайтын боламыз. Ай, біз достар пульт ойына кіріп кеттік қой. А, кутка мен кутка. Кірме. Кутка кірме. Достар, міне біз мына кіреміз. Достар, енді біз кіріп, Макс Икс дейді. А, келдік. Достар, мен мына жерді білемін. Осы жерге осындай мотоциклмен кірсе ақша берер ма достар? Онда неге мынандай машина беріп тұр достар? Мынау машинамыз мотоцикл екен ғой. Бұны қараңыздар достар, бұрында мен көзі бақырайып тұрған скин алған, ол менің досым алып бір. Достар, өзіміздің машинамызды айдамаймыз. Айтақшы, новый машина сатып алуға достар әлі көп. Бірақ достар, біз сатып алып көреміз. Левел 1 демін. Family car дейді. Мынау да бір VIP дейді. Бір VIP-тің өзі көтті. Бір VIP-тің өзі 106. Бізге 100-ге жеткізілгеннен кейін осы бір VIP-ті аламыз. Содан кейін барып машинаға кіреміз. Мына машинаға егер алатын болса, осы машинаны алып аламыз. Ал жақсы достар, біз көп сөйлемей кете берейік. Ол кезге дейін біреу VIP-іміз толғанша біреудің машинасын ұрлап жүре беретін боламыз. И машина қайда, екі отақпыз? Арттырдың түжуін бе?